I arfordir gogleddol Penrhyn Llŷn rydyn ni'n mynd ar gyfer Tafarn y Mis tro yma, lle mae'r môr wedi siapio'r tirwedd a'i phobl. Ac wrth gwrs, y ffordd gyflymau gyda y lle yma ydy ar gwch. Os yna rhywun i gweld fflat hiw piw o gwmpas y lle yma? Mae sŵn ym mhorthyn llain, sŵn hwyliau'n codi, flociau gyd yn gwychian, a Dafarndai Jones yn gweiddi. Pysgota oedd un o'r prif ffyrdd o ennill incwm yn yr ardal amser maith yn ôl. Yn enwog am ei penwaig, mae'r sgodyn yma i weld ym mhob man o amgylch y dref. A peidiwch meiddio galw Nefyn yn bentre, achos dyma un o drefi hynna'r wlad. I galon y gymuned dwi'n mynd heno, ac yn wahanol i eiriau'r gan enwog gan anweledig, mae drysau'r Heliwr ar agor. Ac yn disgwyl amdanau wrth y bar, mae cadeirydd y pwyllgor. Nawr de, Rodri, siwr i chi? Helo, sy'n ti? Da iawn, diolch yn fawr. Cadeirydd y pwyllgor fan hyn yn yr Heliwr, dweithio fi chydig bach am hanes y daith yma. Geiwyd y tafarn yn 2009, wedyn oedd o'n wag am dros 10 mlynedd. Ond nathon ni ddod at yn gilydd yn 2018 i sefydlu pwyllgor, cynnig siars cymunedol, nathon ni godi 80,000. Nathon ni ail-agor wedyn yn Gorffennaf 2021. Mewn ffordd yna 3 adain i'r fenter, gynnwch chi'r bar, y dafarn, gen si'r hwb cymunedol, wedyn gen si'r llety fyny grisia. Mae model yr pub cymunedol yn dechrau gweithio reit da, dwi'n meddwl. Mewn amser lle mae yna lot o dafarndai'n cau, mae yn model reit da i sbio yno fo, ond mae yna lot o waith calad a gwirfoddolwyr ydy'r pobl sy'n gwneud y gwaith. Wel, Joy, chi wedi bod yn rhan o'r dafarn yma ers ddod yn dafarn cymunedol, felly dweud wrthyn ni pa fath o bethau sy'n digwydd yma erbyn hyn. O, mae yna bob math o bethau, ond efo fi, da ni'n gwneud gweithdai, lle da ni'n creu, creadigol, gwisgoedd, llyserna, da ni'n trefnu corymdeithiau, da ni'n mynd ar bareds, llwyth o bethau. Pwy feddylia bod gymaint o beth yn digwydd yma, a Julie, a chi hefyd i gweld gwerth o'r gweithdai? Oedd glwb pensiynwyr Nefyn yn cau yn anffodus, ac oedden ni'n gwybod lle i ddwad i drefnu. So, da ni'n ma bob unwaith y mis o'n ar Fynawd. Capanad, a cacan fendigedig, a clonc. Wel, Beca ac Owain, i chi'n frawd a chwaer, a dwi'n deall, Beca, bod ti'n helpu mam i fyny grisiau yn y swyddfa. Pa fath o bethau ti'n neud fan hyn? Nôl pethau printer iddo hi. Nôl pethau'r printer. Dwi'n hwyl neu dwi'n bach yn boring? Boring. Dwi'n dod i ti, ti'n helpu allan efo Owain? Ynddo. A da iawn. A Dexter, wyt ti'n dod i'r Heliwr ar aml? Ynddo, dwi'n dod o leia unwaith yr wsos. Wyt ti, a mae'n le neis i ddod i weld Yndi. ffrindiau cael bach o hwyl. Talwla, beth mae mam yn neud fan hyn? Mae hi yn coginio ac syrfio yn y bar. Ydy'r bwyd yn dda adre hefyd? Dwi'n meddwl mai trio llai yn adra de. Beca, ti'n aelod o grew'r bad achub Porthyn Llain, ond hwn fydde'r local, ti'n dweud? Fama fyswn ni'n dod am beint a mae lle da iddyn ni gyd dod yma i gymdeithasu, fatha mae'n groeso cynnes yma, so da ni'n rili ddiolchgar fel grew a fel cymuned i gael dod yma mewn tafarn, bod yna gymaint o rei ifanc yn dod yma wwan i gymdeithasu, a mae hynna'n neis i weld. Hefyd, mae mam yn gweithio yma. O, mae mam yn gweithio yma fyd. Brenda, dyna yma. Brenda, siwt le yw'r Heliwr i weithio? O, lle gorau, wi gael peint, ideal ma. Ti'n cael peint bach ar ddiwedd y shift am y llwaith? Am beth yn, fydda. Fydda. A mae rai bod e'n neis gweld y lle mor brysur yn llwyddo. O, ond mae'n neis, gweld pobl gymunedol at ei gilydd, dyd. Mae boes o wlad,